Matamgi Manipuri Wari, channel asibu tabiriba khwai pumnamakpo taram nokjeri. Ngasisu mahausango 21st Centurygi Machaibemma tarani thoi suba tangkak amok puduna lakjeri. Mayam punna taminarasi. Breden, chungnei mahek jakkibaga haikibaduda soitana lakani haibagi asanda singthanuna lakadaba lambida mangak thangatuna phaniyam kuini yengjarambani. Adubu phana kuina ngaira phawba lakti. Ikang khangaudana yengliba maikai adomdagi singthanudo prap chelakli. Mana chelakpado bada Breden wakal nungaidana phamlambado phok haugatuna jinsilaklaga singthanubu khangkon konsilli. Adobo hekon baga mathada lairaboi ningobani adobo lairamji. Pumhang hangli kanasu yauramdre mana kolibado. Ngayang tuda uningbagi kakngaunaraba wakalduna Breden singthanubu magi managda laklaboi ninglubani. Wakal na oiramali taibangdadi lairamji. Saktamdo mami khak tarakpo oiramli magi nagda. Langtak naraba wakaldobo kay hauragi matago. Breden ngayag lepami adobo manggolda mong changsinduna hanagom lakadaba may kay yengduna laikri. Tamoy dudadi thajaba ma dipiri soitana langkini haibagi thajaba ma. Panathing jinkri umamamsinkri. Adobo langpo gawbudi laikidri ngaynjari mi mahagdo. Thaunado halaroi khanbanara Breden imungda changduna mainam mamapaiduna thorai aduga mainamdobo nakana thamlanga manggoldaring duda makhong yanthaduna tumin phamli. Mana tumin phamlingai nakana mi phambagum masana saminama phangbaduna phat mamaidu laithokduna yengloi. Singthanodo mabu momonnokduna yenglami. Awabagi polum pumba ngahangtuda thangtharambagum jumbaldo mamonnok lakli. Chana komlakte mamona dumak nokduna mabu yengle nungsiba miting amana. Breden munni yengi mamonnok libi mitamdo. Singthano makut yeto tapna Breden gilang jumda pairai. Tanamada makuto lang jumda tharaduna. Breden sum yengli mamonnok libi matawdo. Asum yengambaday lang jumda tan thaduna. Mabot hemliba makuto lamduna tapna pairakli. Mana makut hek sokbaga singthano ginoklama minogduma di mangkre may thongduday. May thongdagi minogduna mami samki bagaloynana. Mitmang dalay ramba sagam dumaso mami samkri. Mangkre haujikta mitmangduda nukmi phamlambido. Mami phawwa thambiramda mitmangdagi mangkre. Breden mamaydo laymayduda nonthaduna tumin laikre. Second kharagi matung majina tapna soli. Aino uningba hemlenbada tangnaybo imangda hanjin chanaribra. Mana dumna lairingai singthanuna managda jinglaktuna phamtharabado hanagam wakalgi mami oiraboi ningkre. Singthanogi makhutna lengjumda thengakpada hanagum amuk pangthararoi matagum makhuttubu inthorakpani kai hauranu thamoidubu haibagum. Tapcha tumin lairamba singthanuna kaurakpani Bredengi matawduda. Breden handakti mamainon khatuna yengai. Mit anidumadi pinapumthan thalamli. Mitmangda dungnak na lairibi ujaningbana khawrang lambi saktamdo mayek singna uge phangdri. Singthano makut yetuna Breden gi laibaktagi nantharakduna pina thallaba mit anido amungtang uisunduna pathokhal mamangmaktada. Khazaida tariba pi kharado makut ani changduna amung taithokpirai nungsina. Kaigino nupana bugapide kapkanu nupana tago. As Aindi tamchase napaya mali na khalini. Adoga kay gigapino. Nino uraga ikaidra. Angang machay thiyambagum thamlakpado Bredendo nokfit tawrai adoga singthanongi makhut anido magi makhut ani changduna paisilai. Adoga paisilim bakhut anido machin mapa phawwa thangaduna jumbal le thammi wadi ngangda. Singthano sa tumin yengli tawriba matawdo. Sana ay bulak narakano. Makoto thangtharaga tampakta thamduna hairakpani. Tapcha aina tapchabo karamba kanda laknakhrage. Laknai anirak sori nangnai ginagda lamaga mangkrisi. Aiba handakti mangano. Handakti mangba yararoi. Aina pharadawni. Singthana nokfe tawrakli jumbaldo. Tapcha chakjaramba. Chadri nangna thilakpana jadi charo haida aina ngasai lingmad haikibado panangon hairakdro. Hairai hairakpagi laini
ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯗꯩ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯨ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯏꯁ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯅꯅꯦ ꯀꯤꯞꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯄꯨꯔꯒꯅꯦ ꯑꯣꯔꯒꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯝꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯐꯖꯅ ꯐꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯁꯨꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯅꯣꯟꯊꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯔꯃꯨꯛ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯈꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯨꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯗꯧꯕ ꯑꯩ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤꯉꯥꯏ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯝꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯝꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯧꯍꯟꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯍꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯈꯠꯍꯟꯕꯤ ꯉꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯏꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ I love you ꯁꯅꯥ really I love you ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯠꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯂꯞꯇꯧꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯅꯨ ꯑꯁ ꯇꯝꯆꯥ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦꯕ ꯑꯩꯒ ꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯁꯦꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯏꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯁ ꯇꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯃꯣꯠꯂꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯏꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯑꯣꯛꯐꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤ
Singthano Braden de likely Jack doing dun hierarchy. Tamcha Hana Jaro Nanghana Jaro. I Hana Tamcha de Ilaki. Adogai Sujaragi. At the sea. I need a jagina in a dona, Jack the Majamalo Sincre. Singthano Sujak Jabaloi Baga, Mayum the Hankre. Braden Suwakal Nungaina, Mamon Nokdona, Nungaiba Munda de Lehauri. I hing Duda, Ganaba Teriba. Adok Supo Mang Duda, Ganagi Maikay Bunu, Maikay Marisin Batungna, Goina Laiduni Yang Liba. Ganana Butabini Kanelauri Bano, Adokana, Mating Pangbiu Haina. Ganaba Tola Kadariba, Atingba, Amamba, Asupo Mang Duda. Braden Kaknaunari, Makong Makul, Ina Bungangangli. Amamba maraktuda maikay salay kangda kaurimagi sanabo. Mating pangbiyo haina konjal ka na lauri. Adobo ka na sa tabi kitri ating bahing duda. Masada pawri ba jay na do gaw makay lauri, gauri, sana haina. Adogyam na gaw bado, adogyam na mating pango haina ni bado ka na sa toglagde magi ni haina. Braden ka ngaw na rin, iking nagtapirang sentari, taway ujari bimabo, mafamdagi seto na pubikri Jainana masapang ba may bayri. Kari daw ni daw fong kangda. Janjat jato na tang na makong tang dumadi jab leokre. Hanagom na pi magi sakfam ama. Ujaw magi makongda matung ontok to na lepli. Hana dagi ahwang bahay mabu nga siri. Masana konsili mapido masasin matung na konsili. Hanagom tongboy tongdaboy tawado daw ring nga siri. Braden hanagom lepli bido tamna kong tang bahawi. Ado ba hanagom na nga siso. Mana kong tangjan kibada sakpamado mitmangdagi mami sangkri. Handa fangbo yengamda hanagom mado mangkri Braden gi mitmangdagi. Hanagom kamla baso tawrudri jatkri tumin yenghauri. Braden hiblam badagi mamitap na pangthori. Humang na masapong baluk lamli. Braden isumani sukjun na dona wakal kali arubo wakalama. Karino mamido na haining liba. Ganano. Karigita mag Aingi mangdahay aglagliban. Aduga karingino ay naitay riba. Kudong tiba mathogo daw ritaglibra. Aduga nga sina, jinseda, sanabu karigi kaw riba. Mangliba mangsi, mapamsi nga marilay na ribra. Kari karamba, makalgi mari. Ngasi hawki hayang amok lai. Aduga kamliba ngamdi kanana so. Matawle pa yadaba karaw ibani. Koy na majasin mo. Karam liliyang namlaga, tagta thokpi thanja mangonda, thaway khara sinaramnaga. Ngayaga mo, tan na halagani. Asum na mangi kongjet na, kain na ba, kutsa masang tek na pabada, tabam amadi hawjan kri. Braden na luklong kunda layrak bado. Tamoy anigi maridi, hana semda na tamlam labagom, adoki matik jasan na kri. Jangnay masukhang ni marido, masuyet udre. Magi matagya pambado, Ningthouja rasanu kando na, hena mating pangbiri. Piano sa Braden di mang nung magisoy na ba bangon na mangli. Mata sing na Braden da mitaruri amagi na tana. Braden po ba magdada tamoy da tongan ba ihol na mapaw krabani. Ihol do lay namang bayari matago tamoy do da tam krabani. Som da sumanihoy do tabag pumbasin lang baloy kre. Mayumtong na batiket kag do na sim sa baloy kre. Saki hanagum oidre yam sonjili. Waka na nga mapaw ngamdre. Nagong non thaduna tandrabadi kari hairi no khangba ngamdri. Poirei madilan ngamso khundagi maramda thigat payaba thigatli adubu khangba ko walai kidre. Khonduda leiriba khonjasing mayamdo ama phawba khundugi wangmalana thorakdabana makhoi ga upai leite. Poirei gi request da mau police ki team do toina chatpani adubu change ko ya kidre. Athingba dona thamoinda leinariba jarangna badudi nongmo nongmagi hangat hale. Adobo pathanari magi oiba maongda tumin. Braden Singthano da amuka pata chalusi haina haiman badagi anido patlom dalagli. Tamcha dingayam tawena. Tawri ni kaino ay bumingon na tawrobra nangon na tawjabani. Pata kayeng haino. Dangyeng manilay si patiyeng manati. Nung tiga dum teng na danam antum yeng na ito de. Amok yeng na draso chak mana ba do. Karino. Nang nangasi sa ulang bagi mo nga mayaw sina. Singthano majin gado kajik pamtok na kamlakli. Langin, langning na langin. Langa kanu ko, jaja wakal kali. Kaya wakal kali ba? Kanbira kanu, wakal gamda.
ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯟꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦꯕ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯛꯀꯦꯕ ꯇꯜꯂꯤꯃꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯇꯟꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯇꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯝꯆꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥꯒꯁꯦ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯒ ꯂꯩꯇꯈꯩ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡꯗꯣ ꯅꯥꯒꯦꯗ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯟꯅ ꯅꯥꯒꯦꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 32ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦꯀꯣ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯅꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯟꯕꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯝꯆꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ 6 ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯉꯝꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯒꯨꯝꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯣ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯣ ꯐꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯥꯎ ꯀꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯟꯕꯩ ꯀꯩꯕꯩ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯟ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯔꯣꯝꯗ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯂꯞꯇꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯀꯉꯥꯎꯅꯔꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯊꯝꯅꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯅ ꯒꯦꯠꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯨꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯕꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯅꯣꯛꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯨꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯇꯧꯗꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯍꯨꯏ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯨꯡ ꯐꯪꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯪꯒꯠꯂꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯇꯦꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯃꯉꯣꯟꯂꯣꯝꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯉꯟ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯣꯟꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛꯈꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ
ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯕ꯭ꯔꯦꯗꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ